Nā, kei te whakawhāiti ngā kapa haka o te motu whānui ki Rotorua i tēnei wiki, kia kīia tētahi o rātou koia te whakaihuwaka o te motu. E hia mano ka tae atu ki te mātakitaki, engari he aha tātou e utiuti nei ki tēnei toi Māori? Anei rā a Rapaera Tāwhai. Ka tika hoki kua eke nā whakataetae kapa haka ki taumata kē. Kei te kaha, kei te kaha ake, kei te kaha kore pea te mea nui. Engari he aha hoki i ngākaunui ai te Māori ki a ia? He wāhi, he huarahi e taea ai te Māori te tū whakahīhī ki mua i te marea. He mea tīmata te whakataetae ā-motu i te tau 72. He mārakerake te kite kua tino rerekē, atu anō hoki i te whakataetae nahuru mārua. Ko te whakamīharo ki te, ki te pai o ngā mahi e mahia mai ana, me whakamīharo te tangata ki te pai o wētahi o ngā kapa. Ko wētahi o ngā kapa pai ki te kore haramai. Ka whake te mau tonu. E hia kē nei nā marama e whakaharatau ana nā kapa kia eke ki taumata kē. Ko ngā, ngā rangi whakatā o tēnei tau, i ā rangi whakatau mātou e wānanga ana. Kei waenganui pō tonu pea Apanui e parakitihi ana. Me whakapau kaha. Mō te aha nei? Te toa whakaihu waka o tēnei tau, Te Mātāwai. Kia kīia ko rātou nā toa o te ao. He, he, he tino mana kei roto i tēnei mea te kapa haka, ina, ina maringanui koe, waimarie koe me tō rōpū te kake ki tērā taumata, hū, haramai te, te ataahu o tērā mana. Ahakoa tōna pai, hei tā te heamana o mua, me whakapakari tonu. Ki tāku mātakitaki i roto i ngā tau ko te waiata-ā-ringa, kua kore i eke te waiata-ā-ringa ki ngā taumata o ngā tau ki muri. Kei te ipurani nā haka puta mōhio o runa i te whārani Pukamata GTK. Kāre i te, kāre i te tino mōhio mehemea kei te tika ētahi, ētahi o ngā kōrero, hoi nō, kei te pai. E petipeti ana ētahi, kia toa a wai. Mai mai, ko, ko, ko Wakahuia, kāre tae te kore, ko Waihīrere, ko Te Whānau-a-Apanui, ko Ōpōtiki i roto i ēnei tau nei. Ko wai ka toa? Ī, pīki pātai tēnā. Ā, whakapono ana ko tētahi pea, ā, ko tētahi pea o te kāinga nei. Ko wai ka hua, ko wai ka mōhio, kei nā kaiwhiriwhiri tērā mahi nui. Rāpae Tāwhai, Te Karere.